M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Lero lachisanu pa 30 August 2024 tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipasayi. Tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha mawu amene mwatipasa tsiku la lero. Tiwalingalire, tiwasinkhesinkhe ndipo atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuchita kufuna kwanu. Pitirizani kutiyang'anira komanso kutisogolera ife ana anu kuti nthawi zonse tikhale opa inu ndi ochita kufuna kwanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto, mutu 1 ndime ya 17 mpaka 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Elena Kamwendo kuchokera ku Namwera Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Mateyo woyera mutu 25 ndime ya 1 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo kwa Korinto. Abale, Kristu adandituma, osati kuti ndizibatiza ayi, koma kuti ndizilalika uthenga wabwino. Ndipo ndiyenera kumalalika musagwiritsa ntchito luso lake la ulaliki, kuopa kuti mtanda wa Kristu ungatheretu mphamvu. Mawu anena za imfa ya Khristu pa mtanda ndi chinthu chopusa kwa anthu amene akutayika. Koma kwa ife amene tili pa njira ya chipulumutso, mawuwo ndi amphamvu ya Mulungu. Paja malembo akuti, ndidzawononga nzeru za anthu anzeru, ndidzathetsa kuchenjera kwa anthu ochenjera. Nanga ali kuti anthu anzeru? Ali kuti aphunzitse malamulo a Mose? Ali kuti anthu onyadira nzeru za makono zapansi pano? Monga Mulungu sadaonetse kuti kudalira nzeru zapansi pano nkopusa, pakuti mwa nzeru zake Mulungu adakonzeratu kuti anthuwo asamadziwe ndi nzeru zawo. Koma kudakomera Mulungu kupulumutsa anthu okhulupirira ndi mawu opusa amene timalalika. Ayuda amafuna kuona zozizwiswa, pamene Agriki amafunafuna nzeru. Koma ife timalalika Khristu amene adapachikidwa pa mtanda. Kwa Ayuda mawu amenewa ndi okhumudwitsa, pamene kwa anthu a mitundu ina mawuwa ndi opusa. Koma amene Mulungu adawayitana, kaya ndi Ayuda kaya ndi Agriki, onsewo amazindikira kuti Khristu ndi mphamvu ya Mulungu ndiponso nzeru ya Mulungu. Pajatu chimene chimaoneka ngati kupusa kwa Mulungu cha nzeru kupambana nzeru za anthu, ndipo chimene chimaoneka ngati kufoka kwa Mulungu cha mphamvu kupambana mphamvu za anthu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu.
Ambuye akhale nanu. Mtenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Mutu 25 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ya 13. Pa nthawi yomweyo Yesu anaphunzitsa mwafanizo anati, za ufumu wakumwamba zafanafana ndi zimene zidachitikira anamwali 10. Iwo adatenga nyale zawo kumakachingamira mkwati. Asanu anali opusa ndipo asanu enawo anali ochenjera. Asanu opusa aja adatenga nyale zawo osatenga mafuta ena apadera, koma asanu ochenjera aja adatenga mafuta ena apadera msupa zawo. Popeza kuti mkwati adachedwa, onse aja adayamba kuodzera nagona tulo. Tsono pakati pa usiku kudamveka kufuwula kuti, mkwati akubwera, tulukani kanchingamireni. Anamwali 10 aja adadzuka nkuyamba kukonza nyale zawo zija. Opusa aja adapempha ochenjera aja kuti, tipaseniko ni mafuta, onani nyale zathu zikuzima. Koma ochenjera aja adati, ayi, tikatero satikwanira tonsefe. Bwanji osati mungopita ku stolo mukagule anu. Pamene ankakagula mkwati adafika. Amene anali okonzekeratu aja adalowa naye pamodzi nyumba ya phwando. Pambuyo pake adaseka chiseko. Kenaka mbuyo mwa alendo anamwali ena aja nawonso adabwera nati, Bwana, tisekulireni. Koma mkwatiyo adati, pepani sindikudziwani. Pomaliza Yesu adati, ndiyetu inu muzikhala maso, poti simukudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Mtenga wa Ambuye. Lero lachisanu pa 30 August 2024, mawu a tsiku la lero akutichenjeza tonsefe kapena akutilimbikitsa tonsefe kukhala anthu ochenjera pamaso pa Ambuye Mulungu. Kukhala anthu ochenjera pamaso pa Ambuye Mulungu, osati opusa ayi. Tayamba kuwerenga kalata ya Paulo oyera kwa Korinto, ndipo anthu aku Akorinto, just a brief background, iwo ankaganiza kuna kuti anali anthu ochenjera kwambiri chifukwa cha uchimo umene amauchita. Ndipo they were not ashamed of sinning and even sharing or proclaiming the sins they have committed. Ndipo amapikisana kuchimwa. Kuchimwa kuja kunali kosayang'anira kuna kuti uyu ndi mwana kapena uyu ndi wamkulu. The more sins you could commit, the more you could be considered to be great in the society. Ndipo anthu awa amatha kumana lero ndapanga zakuti ndachita zakuti zoyipa zosiyana-siyana ndikumazinyadira. Paulo oyera anapita kumalo ngati kumeneko ndikukalalikira anthu angati amenewa, ndikuwauza kuna kuti zimene mmaziona ngati nzochenjera pamaso panu ndi zinthu zopusa pamaso pa Ambuye Mulungu. Ndipo zimene mmaziona ngati ndi zopusa pamaso panu ndi zinthu zochenjera pamaso pa Ambuye Mulungu. Nchifukwa kanawauza kuti nzeru za Mulungu zimaoneka ngati zopusa pakati pathu, koma kwa anthu okhulupirira ndi zinthu zofunikira kwambiri zochenjera pakati pathu. Chifukwa tamva mawu ngati awa kuti pajatu chimene chimaoneka ngati kupusa kwa Mulungu nchanzeru kupambana nzeru za anthu, ndipo chimene chimaoneka ngati kufoka kwa Mulungu nchamphamvu kupambana mphamvu za anthu. Ndipo akutiuza kuti anabwera kuzalalikira anthu, kuwathandiza kuti pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku apitirize kuchita zimene zili zoyenerera, kuti potero athe kusatira njira ya Mulungu. Ifeyonso lero tikuwuzidwa pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikhale pansi, tione zinthu zosiyana-siyana zimene tingathe kuzichita zokomera Mulungu. The world today is different. Thinks that the more we indulge ourselves in things that are praised by the world, the greater we are going to be. Koma si choncho ayi. Paulo oyera akutiuza kuna kuti tikhale pansi kandi kumphakati kucha tenti zipitani. Kupemphera tsiku lina lonse tipemphereni. Kukhala magulu anzathu osiyana-siyana mpingo tikhaleni. Ena akamapanga zangati zimenezozo azipanga. Akamatinena kuti ife ndife anthu obwerera mbuyo, anthu ogunata, anthu otsalira, anthu amene tili opusa chifukwa tikupanga zinthu za Mulungu, tiyeni tioneke ngati anthu opusa ogunata pamaso pawo, koma pamaso pa Mulungu tikupanga zinthu za nzeru. Ndi chimene Paulo oyera akutilimbikitsa, komanso anawalimbikitsa akhristu oyambirira amene anawalalikira ku Akorinto. Ifeyonso tipangenso chimodzimodzi. The choice is ours, either to go for God or not to go for God, either to go for the world or to go for God. Those who do go for the world azapanga consider ngati greater people, koma pamaso pa Ambuye Mulungu they are not greater people.
Anthu amene azatenge njira ya Yesu Khristu kapena njira ya Mulungu azaoneka ngati anthu osachenjera pamaso pa anthu anzawo, koma akupanga zinthu zochenjera pamaso pa Ambuye Mulungu. Chimene Mulungu akutichenjeza lero komanso kutilangiza ndichonena kuti tikhale anthu ochenjera nthawi ina iliyonse pamaso pake. Chifukwa chake tamva fanizo mu Uthenga Wabwino la anamwali 10, asanu ochenjera, asanu opusa. Ochenjera anali ndi nyale zawo komanso anagulanso mafuta ena apadera. Opusawo zonsezo anali nazo, ndalamaso anali nazo, koma sanagule mafuta apadera. Kumapeto kwa zonse nkwati kuti abwera ena nyale zawo zinazima, ena zinali zikuyaka. Amapempha wanzawo anawuza kuti ayi mafuta sadikwanira, anapita kuti akagule mafuta. Kusonyeza kuti ndalamazo anali nazo. Kumapeto kwa zonse anawuza kuti ayi inonso tikukuziwani, amene timadziwa ife alowa kale. What does this mean to us? Nthawi zina timakhala ndi ulesi wochita zinthu zofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati a Khristu. Instead of doing things today, instead of doing things right now, we postpone things and we think we can do them tomorrow. Nkhani yokhuzana ndi kutumikira kapena kukhala Mkhristu weniweni sikufuna kuti dikirire mawa ayi, lero lino tichite. Amanena kuti likaomba otheratu, papsha tong'ola, zengerezo analinda kwawo, ulesi ni minyama. Choncho nthawi ina iliyonse imene ife tikuona kuti tikuyenera kuonesa Chikhristu chathu, lero tichionese, tisadikirire mawa. Pali anthu ena tonena kuti izi nzazipangabe, zomalimbikira kumphakati zazipangabe, zomapanga zazipangabe, anzathu akupita kumphakati, anzathu akupemphera, anzathu akupita kumagulu osiyanasiyana ampingo, ife tingoti zazipanga mawa. Zimachitika kunena kuti because we are not committed to our Christian vocation, tadwala tikusowa masacraments, anthu azamba kuyang'ana ntchito zathu zosiyanasiyana. And ife pamene tizayitanisa wansembe una kuti koma munthu uyu yeyi Chikhristu chake ndi chokayikisa, anzathu amene amapanga zonse bwinobwino azakhala athandizidwa. Ifeyo mwina ndi kumapeto kwenikweni pamene tifuna kulapa zimakhala zinthu zovuta. Tikuyenera kupangiratu zinthu pompano. China chilichonse tili nacho, we just have to figure it out. Kodi figurative imene anabweresa kapena analogy kapena fanizo limene anabweresa Ambuye likutanthauza chani kwa ifeyo? China chilichonse tili nacho, everything is at our disposal. Nyale imene akunenayo can be our church. Ndalama zimene zikunenedwazo zingatekhala zinthu zina zoona kuti zingate ifeyo kuti tikhale nazo zothandiza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati a Khristu uziyenda bwinobwino. Kani mafutawo ndi mphamvu zimene timazipeza kuna kuti Chikhristu chathu chipite pasogolo. Ndi zinthu zilipo. Ngati kuna kuti nyale mwina ndi mpingo wathu. Mwina ndalamazo ka mafutawo zingatokhala zinthu ngati maBible ngati awa, mabuku a nyimbo kapena makolona, kapena ka mawayilesi akanema auzimu, mawayilesi athu amene tikuwaza auzimu. Ona kuti tikamamvesera kamati kamapanga zanga zimenezo amatithandiza kuti moyo wathu wauzimu upite pasogolo. So zinthu zanga zimenezo ngati sitikuzigwiritsa ntchito tsiku la lero, we are not utilizing the Bible today, hymnal books today, the rosaries today, we are thinking that we are going to use them tomorrow. Nthawi yake ikazakhala yakwana, we are very critical. Ndipo tikusowa chithandizo. Izapeza zinthu zanga zimene ziyazo palibe. Pamene anzathu ena amene akhala kuzigwiritsa ntchito azakhala kuthandiza ulere zosiyanasiyana za Ambuye Mulungu. Then nthawi imene sopano anthu azatuza kuti pitani mukagule zanu, kokagulako kwina sokuzakhaso kuli kutali. It might be too late. Chifukwa chake Ambuye Yesu akutipempha kuna kuti tisakhale anthu opusa, tikhale anthu ochenjera. Kuchenjera kwathu kukhale kugwiritsa ntchito zida zosiyanasiyana zimene Ambuye Yesu atipasa, Mulungu atipasa, mpingo atipasa. Anthu amapemphera la Mulungu lina lilonse, let's go to church to pray. Anthu akupemphera tsiku lina lilonse, we have got opportunities, let's go there and pray. Kuli magulu osiyanasiyana ampingo, let's join them. Kuli kupemphera kolona, let's go there and pray the rosary. Kuli ana kuti apite magulu osiyanasiyana ampingo kupanga chani, let's go there. Kuti tikapanga zonse zija ndekuti ifeyo we are beefing up our spiritual lives. All the gaps that are there are being bridged. Potero kunde kuti ndife anthu ochenjera. Koma ngati zimene sitikuchita, yet opportunities are there. Ndekuti ifeyo ndife anthu opusa. Kupusa kumene kukuzatipangisa kuna kuti kumapeto kwa zonse sazalowe limodzi ndi Ambuye Yesu mu nyumba ya Mulungu. Sazalowe limodzi ndi Mulungu kapena ndi oyera osiyanasiyana mu nyumba yake. Tiyeni tipemphere tsiku la lero pa 30 August 2024 Mulungu atithandize kusunga mawu ake, kukhala anthu ochenjera nthawi zonse ndi kukwanirisa zimene ife tamulonjeza. Ndipo ngati tili la ulesi umene uchoke pakati pathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.